Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Madan Bai Rimbai, Chief Executive Member Barim Kajanja Hills Autonomous District Council, ulapan pendapat ba manay ka jingkershan ka Bapura, ya ukertong ka All India Trinamool Congress uba Auhai Andrew Shulai na Jawai constituency. Habaya keren bikilat patay kubor uba Andrew Shulai, ulaya tu baulayo ya ka jingkershan na du unong ay budjong uba RC lalu uba deyu MLA Barim Kajawai constituency, banya chakmat banya kunya ka election MLA House Nem Arajar Arpulai. U Andrew lapentip baka EITC Jawai Block kan penbenai ki kerteng candidate haka shipau tarik uni ubenai haka jingyalang kabanlong Hamadan Jerusalem. Ini kasi ko buo jibutip wa haka shipau tarik yung New December kani sa January rawan ni por habi wije daw gani nga jingyalang paitba yung nga hai tai Hamadan Jerusalem may por habi wije ta khut oi phi lok ki jor ro ki wa ya lang otak te kasi yo diang nga kam paskem gi ya kani ka block committee yang TMC po juai hai jo por le gi buru gi wa i nong mi khmat gi rem gi jo lang le XMDC le gi wa ya lang te kasi ta khut lang i phi gi lok ki jor pe ba kat ku ye wan chakata ga jing lang ha ka chipau tarik di Desember si se jan por khat bi che Hamadan Jerusalem. Jadi kamu di yolang bi woro. Di yo bi jingman yang ni sarkar, di yo bi jinglet yang ni sarkar, jing krek kami. Woro yo kon kwa gi jingala. Angai skam bi ba woro le kwa bi jingala, kwa bi kamu ni sarkar emeni. To male sa tur kata hi asur. I woro kwa jingala wan rai ke roi ke par man inclusive. Untuk dui kati i katukan ni udan hi kata ke roi ke par. Inclusive development ni woro hi yang nado sektor education ke health ka agri wara himan ka development untuk don hi yo ya kangwa i katukan ni udah bro dengan skema mala jingwan yo udah ni so percandang yang ama parti TMC o kwa jingala yo wan ra untuk do konsensi yang ila jingala ya ka state ya bro pon ba jingya perkat ini Islam ha dan yang nrunya penai perkat i hawan gulti kamar tepi ngaja ama Kongres di yobi mi gurung beram nado na national level ki leaders yang ka ki he la di ki te ado ni state yang ile man ki kajing pet yang ki mto o mem gadaw em hi gadaw yi le yi tang mo mi ko pa thai ore te daw halo te I perkat di kam ki bu jam kongres hewan gulu ti lai te yo de jing wan yang party TMC ni wan ka mon ka pen yo kam ka em ka kalat no ka platform ko thami ka ideology yang ka man ka johi kala ko pati yagi ko chiliang isam chiliang yagi orepan we yo skera hagini gisgi ni wadap chawla ni yo ko demand yung ki yaga ILP ka demand yung ki hapo ka sut ka kasi language hapo schedule dagi MP yung ka guna bar dagi wana amay yung to an state mi kalian dang chimgi yaga ni ka bengi ujinya parlimen hai tayo we kunem tayang ita ayo kani to ka party wa em skeri te jing snyawi te daw no dem da jedi de ni party uyo wan ra jing kala po roi par po chang dong I conference da ga state la ko ka berarti pi bro I play politics bonjat handrai hi ikam yo batai I kamu yo bi ka ado apo Bengal ni election da bla katu tat ko BJP la da dang khai katu sit ba ikam yang kai yo krek apo West Bengal la ho ga tiol ti da heni ikam yo batai dan sedang kon mon parti la untuk gosok ikio priang gi brugi kam kongres la mencuarang stan andrea ka TMC sanga yo gi bru start da che ga ni untuk de por yo open be gi bru kan ni ro di yo social media yo boro per te natrai gi bru do sang to gi do diang gi de ba am de ko parti plat di gani hakar katte ganti ami khalia ko ye win percaya jing tombor yang gani MDA sarkar em gani ya gani jing ra yang I kamu TV dia ambil video le koman viral he le wada yo pi ga jing ra yang I nga I lang man ni im kwa ya da inti ni mentor jong ma kini jing ra yang I lung ba ko he yang kongres uro gini gibu yang kongres kini uci biya ni garai ni pa mto jing ra yang mas menolai TMC yang re jing ya pli jumbo di Muslim ha te kini ke former MLA le ma RC lalu le po chiro pi nga umanu ba percani yang nga ni ganti yo ya dam lang churu nga do ko de ni
Kajing gani to ko ying bro politics si ko ngam temte. Ada jing perusahaan sim ni bro te. Unemployment rate ada high rate ini kan. Menum yo kra yo ki ndok ko ta bro ti yum sa si. Te politics si yo kan do si bon tang wa. Itana dam trai do gata te. Kabalingo pat kalong bauba Madan Bai Rembai habaya keren bekilat pathai khubor uloang bamau udang ap yakarai jong ka BJP balada bet ke jing keren un aireng daladi banya kun ya ka MLA election arhajar arpulai negaliang gyonga chwa kwa sik bantah ke jing top ko geniga election ko dauman banai wa ar bai bai yong ni kesnam arhajar arpavle tekwa wai gu ya ko introduction ko nongkong wa ke komen gyonga kwa bo ke jing tu ka khamat do ya ki wa senong ki wa hem ki senong ko pher ko ni ga tu jwai legislative assembly conference wa u tho ke lak luti u bo de limit yo wi candidate u wanra u ginong bo yo u gi kari kam jo u bo de limit ya ginong klam ki yong kuman gi supporter yong o kan thub lang o tengah kat kam gyonga bo ga proposal ini kentu ye gi wa chanang wara wa magani ga jwai MLA conference wa u cha gi wara gi candidate ha man lagi meeting peman gi ta ha palat gi kari ye kan ruteli kata sandli gi nong bod yong candidate ko wi ge yong candidate kata limit ke proposal ya diginong klam gi speaker yong ha palat gi ga nyangut prangut wi candidate man lagi chinong tu ha bagani ga jwai constituency kete bo yo man hagi par ko dem da hado news na mar cha kat pra ong gani ga tem ga to sukut ko em ki chinong gi thau gi wa one meeting ki ba yong candidate warak bon bru tu yo chi bon ke jing thut mi ga tu mi ka karum ga ram mi ke jing snyao ya burong berkomplam keten gini bru ki wa 16 itu mah kata to ya election procedure sen kan masih mah ka jing temu yang pisah ini ta i ke jing temu ma ka kata yo pi ka first option ngaman kami mo do hadon ne dang em go wi ke political party ko ka yang ong ka pak khasan tering yu pen baji yu finalize ketika agreement dengan ye we chim beta ye kan di election MLA di badang em por udang sa ka ma sa perpa san sngi sanai hado pa ke sngi tabot tapi more or less so benai February chwa kur benai February arjar arpable ta umman ka polling day to the first option ke second option kalau dengan fail om dia ya sang thau jing mot bagi tegi hai koman yang ke political party to perchan ba direct yang ma Andrew Chulai woman aspiran candidate yang ka All India Trinamool Congress dengan perchan yang ma Andrew le kerjaan kam ka individual capacity untuk kamu berbuat siap party jaga TMC kerjaan yo agak tegenong rim telada ya sang thau jing mot le dia tahu dia kelam dengan man teman yo official candidate yang ke parti BJP teledem point nga dengan ada withdraw ayo ada lai kerjaan yo ma Andrew Sulai oh ngada ada bersanya dengan PP kam membarsip yang kana do no membar arjar kende ada bersanya itu tengah do ne dang man no bru man independent joman kam UMDC mechwa kam tu da hando ne man neutral mem parti ya temot ladang fail kamu kandidat ya simpetah geniga arjar arpable assembly election na geniga tujuan temot nga repeat biang ejo nga de kerjaan yo ma Andrew Sulai umanu aspiran lene official candidate yang ke All India Trinamool Congress ko ang ke TMC mo Trinamool Congress hejo ipar nga kerjaan kamu individual capacity candidate untuk kamu party worker lene party supporter yang ke TMC